Nyob zoo na, hnub no kuv yuav los ua ib co kua txob kom poom ntses noj ntsws zaub los noj nrog mov na yom. Ua qab qab thiab nws ua yooj yooj yim xwb os, nej leej twg puas tau kheev noj thiab? Yog hais tias nej tsis tau kheev noj li no ces los nrog kuv ua peb sib cog ua mus ua ke na. No ces kuv kuj muab ib qho roj rau hauv lub yias no. Ces no ces kuv kuj siv qij thiab siv do. Yog hais tias nej nyiam kom mos mos no ces nej muab tuav kom mos mos los yeej tau na yom, tab sis kuv nyiam noj kom nws laus laus li no. Ces thaum koj kib lawm cov qij cov do nws daj daj tsis tsawv lawm no lawm no ces koj mam muab cov kua poom ntses no coj los hliv rau. Kuv siv li ob lub na yom. Thiab kuv siv cov es Thaib hom no yog qhov peb tug me nas no na yom, hom brand no thiaj li qab xwb. Ces thaum koj muab hliv tag ces koj muab do do li no, muab txhwv txhwv cov nqaij kom nws mos mos tag no ces koj mam muab cov suv nkawm los yog cov nab tas maj phaub no hliv rau, thiab cov nab, cov kua maj kham na yom. Ces qhov no ces yog ob diav yog cov es nab pas na. Muab do do li no kom nws sib thawm. Yog nej leej twg nyiam noj piab vam no los nej muab piab vam rau los yeej tau na. Ces koj muab do do, muab do do li no, muab txhwv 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 kom cov nqaij ntses nws muag muag thiab kom nws me me a nais thiaj li qab sib thawm thiab na yom. Ces thaum zoo li no ne ces koj saj yog hais tias nws tsis tshua qab ntsev meej no ces koj mam muab ib qho me me ntsev los rau xwb, ho yog hais tias qab meej meej lawm no ces koj tsis tas rau los yeej tau na. Ntsw kua txob thiab koj muab coj mus ntsw zaub tej ntawd ces kuv xav kom qab meej meej ces kuv thiaj li rau qho me ntsis ntsev ntxiv yom. Ces kua txob no ces nyob ntawm koj nyiam xwb os, koj xav kom ntsim ntsim noj kom qab tshaj plaws no ces koj rau kom ntau xwb, ho yog hais tias koj tsis tshua nyiam noj ntsim no ces rau me me rau xwb na yom. Ces thaum koj rau tod cov kua txob nyoos thiab cov kua txob qhuav tag li no lawm no ces koj muab do do kom nws sib thawm xwb ces ready to noj lawm xwb na, ua yooj yim tshaj plaws li os. Ces thaum koj ua tau li no, ua ntau ntau noj tsis tag no los koj muab ntim rau hauv ib lub tais khwb zoo zoo cia rau hauv tub yees rov qab los muab coj los noj dua xwb los yeej tau. Kuv ces kuv nyiam nyiam muab noj ntsw zaub nyoos los dib los nyuag txiv lws los tej ntawd na yom. Tab sis nyob ntawm koj xwb, yog koj tsis nyiam no los koj noj nrog mov los yeej qab thiab na. Es ua tsaug nej lub sij hawm os.